Ираамҭоуп аспорт жәабжьқәа. Бзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аефир аҿы есымчыбжьатәи аспорт жәабжьқәа ихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Астудиаҿы Адица Саӷариаԥҳа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Новосибирск еиҿкаау жәларбжьаратәи анапылампыл азы аицлабра аиҩызаратә храҿы 2025 ҳәа хьӡыс измоу иалахәуп Аԥснытәи еизго аҭыԥҳацәа ркоманда. Араҟа еицлабуеит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтәи аклубқәа рспортсменцәа. Дара қәрала 14 шықәса зхыҵуа рҿынӡа роуп. Аԥснытәи акоманда зыҟаҵаҩыс дамоуп Руслан Царгәыш. Ари акомандаҟны еидкылоуп Гәдоуҭаи Аҟәеи Пицунда ақалақь рҟынтәи иреиӷьу анапылампыл асыҩцәа. С 22 по 28 апреля игры проходят. Уже было сыграно три игры. Но хочется отметить, что соперники — это лучшие команды из России и вообще из всех стран. К сожалению, три поражения, но наша команда смотрелась неплохо. Выигрывала партии в играх, но результат был в пользу соперников. Но сегодня решающая игра, чтобы выйти из группы, самая основная задача стоит. Турнир проходит 6 дней. Три игры уже прошло, позади. Остался важный матч, который нужно победить. Соперники, я думаю, могут наши победить. Соперники немного послабее. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Сириус ақалақь еиҿкаан асахьаркыратә гимнастиказы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы гәыҳалалратә фестиваль. Ари аусмҩаԥгатә иалахәын Урыстәыла, Белоруссиа, Азербаиџьан, Кыргызстан, Казахстан, Узбекистан, иара убасгьы Аԥснытәи асахьаркыратә гимнастика ааӡамҭацәагьы. Аицлабра алҵшәақәа Наала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ицәгьоу алементқәеи игәыҭшьаагоу аҭоурыхи, абарҭқәа зегьы рахәыцкала еидҳәаланы џьарак еизгатәын. Аномер аҿы иаарԥштәын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду атематика. Сириус имҩаԥысуаз асахьаркыратә гимнастиказы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фестиваль иалахәын аԥсуаагьы. Урҭ ракәхеит ашьабсҭа еиԥш зыбаҩ зцәыласу Аԥсны асахьаркыратә гимнастиказы афедерациа иалахәу аӡӷабцәа. Сара даараӡа исгәаԥхеит уа сахьыҟаз, уа даараӡа иԥшӡан. Сара саннеиз уахь сгәы хыҭ-хыҭуан, ҳанықәгылозгьы сгәы хыҭ-хыҭуан хәыҷык, аха уахь сандәылҵыз, убри зегьы сгәы ихыҭ-хыҭуаз зегь нааицеит. Ҳара ҳномер афестиваль зегьы иахнаркәшон, ҳара ҳномер ажәҩан акәын. Иара ахаҭа афестиваль уи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы аиааира агара 80 шықәса ахыҵра иазкын. Уи афестиваль даараӡа иԥшӡан. Ҳара азакулисиа ҳахьыҟаз, уа ателевизор ыҟан, уи убрантәи ҳара зегь ҳбон. Сара сахьахәаԥшуаз даараӡа исгәаԥхеит уи. Зегь ԥшӡан. Асахьаркыратә гимнастиказы афестиваль аиҿкааҩыс дамоуп Алина Кабаева. Лара Олимпиада чемпионуп. Сынтәа афестиваль рхы аладырхәит бжьтәылак рҟынтәи 372 аӡӷабцәа қәыԥшцәа. Алина Кабаева лфестиваль мҩаԥысуан аиҩызаратә ҟазшьа аҵаҵаны, аицлабра мап ацәкны. Аԥсуаа урҭ иахьрылоу адыруп Аԥсны азы. Иҳәатәуп ҳбираҟ ԥшӡа иаҵагыланы рхы шаадырԥшуаз, рномер иахьӡын «Аиааира иазку акәашара» ҳәа. Очень хочу сказать, что большое спасибо нашему тренеру Марии Владимировне. Она за нас очень сильно переживала, она нас готовила. И Алине Маратовне для такую возможность. Для спортсменов это очень большой опыт. Смотреть — это вообще одно, а выступать — это другое, когда среди нас были очень знаменитые тренера, гимнастки, хореографы. Прям волновалась и, ну, волновалась. А когда я начинала выходить на ковёр, я тогда не почувствовала это волнение. Как бы всё спокойно было. Главное, что мы не подвели никого, нашу родину не подвели. Аԥснытәи акоманда ари афестиваль рхы аладырхәхьан хәаԥшцәаҩык раҳасабала. Дара аус рыцыруеит афестиваль аиҿкаара мҩаԥызго асахьаркыратә гимнастиказы академиа «Небесная грация». Ас еиԥш афестиваль мҩаԥгахоит ҳәа заҳаз аԥсуаа арзаҳал рышьҭит. Так как эта тема нам близка, Абхазия тоже является участником, это и наша победа, мы сказали, что, конечно, мы обязаны поставить номер. И как раз тогда на ковре в «Небесной грации» было произнесено, что Абхазия внесла свой вклад, что сухумчанин поднял флаг над Рейхстагом. Это всё было озвучено, и вот с этой вводной наши дети вышли и выступили под музыку стилистическую абхазскую. Они все были в абхазских национальных костюмах с гимнастическими элементами. И музыка была Анри Гумба и Тимура Агрба. Они авторы. И я вот просто хочу сказать, что одной музыкой 90% мы прошли в финал. Асахьаркыратә гимнастика егьырҭ аспорт хкқәа иреиԥшым. Уаҟа иулшоит иарбан цәанырразаалакгьы аԥсы ахаҵара, унапи ушьапи рырхәмаррала. Уи адагьы афестиваль рхы аладырхәит зыхьӡ шьақәгылахьоу олимпиатә чемпионцәа Алексеи Немов, Динеи Аринеи Аверинаа реиԥш иҟаз аҟазацәа. Боялась то, что у меня что-то не получится, что я плохо разомнусь, но потом у меня всё получилось, и волнение пропало, когда я вышла на ковёр. Было много кадров из войны, прям атмосфера была военная, я бы сказала. Маечки вам, кажется, ещё дали, да? Да, это были подарки от Алины Маратовны за участие. Хорошо. Бесценный подарок просто. Аспорт аԥсҭазаарахь уархынҳәуеит, ус иҟан есымша. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду алҵрагьы маҷк иадамхаргьы иара иабзоуроуп. Асахьаркыратә гимнастиказы жәларбжьаратәи ахәыҷтәы фестиваль иаанарԥшуаз уи ахықәкқәа иреиуан. Нала Чхьынџьериа-иԥҳа, Инал Ҟәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду 80 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Сириус ақалақь имҩаԥгаз асахьаркыратә гимнастиказы жәларбжьаратәи атурнир иалахәын Аԥснытәи асахьаркыратә гимнастика ааӡамҭацәа. Иара убасгьы уи аицлабра иалахәын адунеи атәылақәа Белоруссиа, Казахстан, Узбекистан, Кыргызстан уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Аицлабра ахҳәаа аҟаҵаразы астудиаҿы исасцәаны иаҳҭоуп Аԥснытәи асахьаркыратә гимнастика афедерациа аиҳабы Гәында Кәарҷиаԥҳаи асахьаркыратә гимнастика ааӡамҭацәеи. Бзиала шәаабеит. Мшыбзиақәа. Ҽаанбзиала иааиуа аиааира ду амш. Аицлабра шәызлахәыз, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аиааира амшныҳәа иазкын. Ишԥамҩаԥыси аицлабрақәа, насгьы Аԥснытәи еизго акоманда аилазаара иаланы шаҟаҩы аспортсменцәа жәгада Сириус ашҟа? Я хочу вообще рассказать изначально историю, как мы попали на этот фестиваль. В декабре мы участвовали в турнире в Академии «Небесная грация». Участвовала наша гимнастка Марченко Полина, выступала. И после этого мы готовили номер показательный нашей команды Абхазии. Тогда была тема 80 лет юбилея победы в Великой Отечественной войне. И нам там сказали, что лучшие номера пройдут на фестиваль «Алина». Тогда мы поставили номер сами, нам помогали наши хореографы, мы использовали нашу национальную музыку, а стилистика абхазского танца. Музыка была Анри Гумба, Тимура Агрба, вот, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп за музыку, потому что они нам её дали использовать. И вот под эту музыку мы вышли на территорию Сириуса, на ковёр Небесной грации. И тогда все нам аплодировали, всё жюри, и Алина Маратовна, ей очень понравился наш номер. И она тогда сказала: «Я вас жду на фестивале «Алина»». Мы уже знали, что мы прошли. После этого нам пришло официальное приглашение, что пять наших гимнасток лучших примут участие в таком масштабном международном фестивале, где гимнастки со всего мира, самые лучшие, будут участвовать. И нам сказали, что с Абхазии пять девочек мы ждём. А вот на фестивале какие номера были представлены нашими девочками? У нас был номер, назывался «Поклон». Это было уже закрытие фестиваля, финальный номер. Наши девочки выходили первые. И хореограф там был знаменитый Эльдар Сайфутдинов. Изначально мы с ним общались предварительно, он посмотрел девочек, как они двигаются, смогут ли они на уровне выступить. Он когда посмотрел наших девочек по видеозаписи, мы ему прислали, он говорит: «У вас всё получится, у вас отличные девочки, мы вас ждём, приезжайте». После этого они выехали за неделю заранее, он с ними репетировал, готовил танец. И девочки вышли. И вот если посмотреть выступление, которое, я думаю, будет транслироваться, фестиваль к 9 мая, там вы увидите, что наши девочки никак не выбиваются. Девочки, вы расскажите, как прошло ваше выступление и вообще вот как проходила ваша подготовка к этому турниру, сколько вы готовились, над чем вы работали, на что вы больше поставили акцент, чтобы быть на пьедестале первыми? Мы очень долго готовились, мы подходили к этому заранее, у нас были долгие тренировки, мы подготавливали свою физическую форму, мы очень волновались перед выходом на ковёр, но у нас всё получилось, мы очень рады там быть, и для нас это большое значение. А вот во время тренировок что вам тяжело давалось? Может, это у вас с лёгкостью получалось? А вы вот больше, над чем больше вы работали? Мы работали больше над физической подготовкой, пресс мы качали и растяжку улучшали. На территории «Сириуса» за неделю до этих турниров вы проходили подготовку. Кто вас готовил и как вы готовились? Нас готовил хореограф и Наталья Белугина. Нас сначала собирали всех и почастично собирали номер, а за 2 дня до выступления мы уже начали гонять упражнения и собирать полностью весь номер. У вас были одиночные номера или какие? Группные. А сколько вот по времени, сколько ваш номер длился? У вас был один номер или несколько? У нас был один номер, он длился 2 минуты. Вы смотрели выступления других гимнасток. Что вам понравилось? Кто вам больше из гимнасток понравился? Может, вы какие-то выводы для себя сделали вот на будущее? Там были Аверины, там были и девочки из «Небесной грации». Я сделала вывод, что надо больше стараться, чтобы достичь их уровня и подготавливать себя к международным соревнованиям. Над чем лично ты работала? Над шпагатами, чтобы всё хорошо получалось. Гунда, вы расскажите, вот для развития, для дальнейшего развития художественной гимнастики в Абхазии, чего нам не хватает, как вообще работает федерация гимнастики, что делаете, какие у вас на будущее планы для развития этого вида спорта? Планы у нас большие. Мы планируем дальше выезжать на соревнования в той же «Небесной грации». Но, конечно, такой большой проект без поддержки государства не может существовать. Поэтому мы очень надеемся, что наш новый президент будет нам оказывать посильную помощь, потому что такой вид спорта во всех странах патронируется именно президентами, потому что это самый красивый вид спорта, считается самый дорогой вид спорта. И плюс это спорт именно для девочек. И, к сожалению, пока мы только поднимаем гимнастику, у нас нет и своих тренеров. Я, кстати, хочу сказать, что девочек готовила наш приглашённый тренер Якимова Мария Владимировна. Большое ей спасибо, она очень им помогла. И в основном благодаря ей мы смогли на уровне выступить. У неё была очень жёсткая подготовка. Плюс наш второй тренер, это Буюклян Анастасия Андреевна, она тоже помогала. Они обе были в «Небесной грации», находились и присматривали за девочками. Мы в дальнейшем планируем выращивать своих тренеров. Вот эти девочки, которые тут сидят, это наши будущие тренера, свои. Поэтому мы на них делаем ставку и будем их дальше поднимать. В дальнейшем что у нас ждут? Международные соревнования. Будем представлять нашу страну под абхазским флагом, будем достойно нести его. С момента возрождения художественной гимнастики в Абхазии у нас был один тренер, который вот по приглашению приехал, Ирина Китаева. Насколько я знаю, вот эти вот девочки, это её воспитанницы, да, чтобы привлечь ещё больше тренеров к этой федерации. Что нам нужно сделать, чтобы взрастить вот этих детей? В первую очередь, конечно, тренера сюда приезжают, потому что они заинтересованы в поднятии этого вида спорта. Ну, первый тренер — это первый тренер, но надо расти дальше. Сейчас уже у нас тренера, которые готовят более серьёзно, к серьёзным соревнованиям. Мы тоже на это смотрим. У нас уже появился свой хореограф. И хореография — это неотъемлемая часть художественной гимнастики. То есть помимо самого тренера должен ещё быть хореограф, который ставит им ноги. Это обязательно. То есть мы свой штаб расширяем. Одного тренера для такого вида спорта недостаточно. Должно быть как минимум три тренера, это только в нашем регионе. Плюс у нас же ещё есть Гудаутский район, у нас есть Очамчирский район. Там художественной гимнастики нет. Мы в дальнейшем должны расширяться, потому что и там есть талантливые дети, которые, к сожалению, пока не имеют такой возможности. Привлекаем тренеров из России, потому что это российский вид спорта во всех смыслах. И самая сильная гимнастика в России, на территории Российской Федерации. Плюс мы сотрудничаем с Небесной Грацией, вот с Алиной Маратовной. Мы обсуждали именно помощь методики, методическая помощь, потому что мы пока не знаем, как лучше их тренировать. Меня ещё интересует такой вопрос: сколько раз в неделю девочки занимаются и какое время на это отведено? Малыши у нас занимаются три раза в неделю по часу, потому что мы их готовим, чтобы потом увеличить нагрузки, то есть им там ставится база необходимая. Вот наши девочки старшие, они уже могут хоть каждый день по 5, по 6 часов заниматься. В общей сложности сколько групп и как они поделены между собой? У нас есть старшая группа, вот девочки, они у меня из старшей группы, это самые взрослые гимнастки. У них уже всё серьёзно, они будут готовиться к большим соревнованиям. Есть средняя группа, это 17-й, 16-й год рождения дети. Они тоже уже серьёзно готовятся, почти наравне вот с этими девочками, у них большие нагрузки, но они пока в своей категории будут выступать. И есть малыши, маленькая группа. В общей сложности где-то у меня сейчас 90 гимнасток. Мы будем серьёзно зарабатывать разряды. У нас будут как бы кандидаты в мастера спорта, мастера спорта. Будем зачислять этих девочек, допустим, в институт физкультуры, будем выбивать им лимиты, чтобы потом выходили дипломированные, уже готовые наши тренера абхазские. Почему вот выбрали именно художественную гимнастику? Чем она вам понравилась? Чем она вас привлекла? Я в детстве очень сильно мечтала стать гимнасткой. Я по телевизору всегда смотрела, как они выступают, известные гимнастки, и всегда хотела. Мама меня повела на балет, когда уже, ну, когда не было гимнастики. Но потом, когда появилась она, мама сразу меня записала туда. Я была очень рада, что моя мечта сбылась, что я занимаюсь гимнастикой. А вот вы почему выбрали этот вид спорта? Чем он вам? Мне с самого детства он нравится. Я в начале, когда ещё не было художественной гимнастики в Абхазии, пошла на спортивную гимнастику. Но после ковида его закрыли, и я сама дома занималась, растягивала шпагаты, делала мостики. И когда папа узнал, что в Абхазии открывается художественная гимнастика, мы пошли, и нас взяли. И я очень обрадовалась этому, что моя мечта сбылась, что я буду выступать с предметами, буду выезжать на соревнования. И теперь я занимаюсь художественной гимнастикой, и мне очень нравится этот вид спорта. Гунда, а у вас на данный момент ведётся набор детишек? Из какого возраста вы принимаете? Да, мы будем. Сейчас у нас идёт строительство зала. мы будем переезжать. Наконец у нас появится зал, который соответствует нормативам гимнастики. Это хорошая новость, мы не знали об этом. Да, мы обязательно вас пригласим. Многие приглашены уже на открытие. Там у нас будет настоящий олимпийский помост, настоящий ковёр, и высота потолков соответствует. Наконец-то они смогут кидать предметы. То есть это уже будет подготовка детей серьёзная. К полноценным уже занятиям. Да, это уже будет серьёзная подготовка настоящих гимнасток. Мы помимо этого можем приглашать ещё и других гимнасток, проводить мастер-классы. То есть уже не стыдно кого-то позвать. Поэтому, да, это большое событие, мы его очень ждём. А сам зал строится вот у нас в столице, да? Или... Да, я даже могу уже сказать, где это, в гостинице «Рица» на втором этаже. Там, кажется, раньше был театр, но вот мне кажется, что этот зал просто ждал нас. 30 лет он был пустой. И когда мы туда зашли посмотреть, мы поняли, что по параметрам он полностью нам подходит. Вот как будто бы он просто вот пылился и ждал, когда мы туда зайдём. И вот сейчас мы почти завершаем ремонт. Поздравляю вас с победой. Кстати, вот хотелось бы тоже уточнить, какие места заняли наши девочки. Я хочу уточнить, что это там не было ни первого, ни второго места, это был фестиваль. То есть мы уже победили тем, что мы туда попали. Потому что международный фестиваль такого уровня, то, что мы увидели, если честно, такого я не видела никогда нигде. Это было такое масштабное мероприятие, я бы сказала, это было что-то грандиозное. Было и то, что Абхазия со своим флагом там присутствовала, и ещё в такую дату, 80 лет Победы, это же и наша победа тоже. Юбилейная дата, это, да. Я считаю, это историческое событие для нас. Мы уже, вот эти пять девочек, вошли в историю. Молодцы. Поздравляю, девочки, и всю федерацию. Спасибо. Желаю вам дальнейших успехов и спасибо большое за беседу. Спасибо. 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 Аԥсуа милаҭтә спортхқәа рфедерациа изаамҭанытәиу аконференциа мҩаԥнагеит. Араҟа излацәажәоз азҵаарақәа иреиуоуп афедерациа аилазаара ашьақәырӷәӷәареи ачемпионат иадҳәалоу афестиваль аҽалархәреи, афедерациа ахеидкыла иалахәха ауаа ралхреи, аимҵакьачаразы Аԥсны ачемпионат амҩаԥгареи уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аԥсны амилаҭтә хәмаррақәа рфедерациа сынтәа аусура иалагеит, убри аԥхьатәи ашьаҿақәа иааҳҵо, уажәшьҭа иофициалтә уровень азыҳәаны азҵаарақәа шьҭаҳхуан, ари иааиуа амзқәа рзыҳәан имҩаԥаҳго аицлабрақәа закә формату, уи адагьы ақәрақәа, ахәыҷқәа ракәу, мамзаргьы ақәыԥшқәа ракәу, мамзаргьы астудентцәа ракәу, еиуеиԥшым азҵаарақәа шьҭаҳхит, досу ҳгәы иҭаз, ҳхы иҭаз ҳҳәеит. Ари афедерациа ааҳартаанӡа акыр ҵуеит аус адаҳулоижьҭеи аԥсуа милаҭтә хәмаррақәа, аԥҟаррақәа нҵаны, ари ахәмарра аимҵакьачара захьӡу аԥҟаррақәа хәыҷык иаҳа аспорт аганахьала еиҿкааны ианаҳҵеит, уа 15 бӷьыц ыҟоуп. Уи адагьы афедерациа аимҵакьачара акәӡам иахьӡу, Аԥсны амилаҭтә хәмаррақәа роуп азыҳәаны, егьырҭ ахәмаррақәа уажәы ирҵауланы аилкаара ҳалагоит. Џьара-џьара иаҭаххозар, хәыҷык аамҭақәа рҽырыԥсахит азыҳәаны, хәыҷык аԥҟаррақәа даҽакала иаҳа испорт формату аԥҟаррақәа нацаҳҵалар ауеит. Имҩаԥаҳго аицлабра ҩ-форматк алаҳхит, уи ашколқәа рзыҳәан, нас аиҳабацәа рзыҳәан. Иааиуа сентиабри, октиабри уи абри ҭагалан иазкны, убас ҳгәы иҭоуп имҩаԥаҳгарц. Цәыббрамза азыҳәан ахәыҷқәа рзы рчемпионат ҟаҳҵоит, Аԥсны ачемпионат аимҵакьачара иазкны, нас уи ашьҭахь, ҩымчыбжь-хымчыбжь рышьҭахь, аиҳабацәа рзыҳәан ачемпионат Абхазиа ҟаҳҵоит, абас Аԥсны ачемпионат дуӡӡа ҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Аԥснытәи ашьапылампылтә клуб «Алекс» аспортсменцәа лассы-лассы аҳәаанырцәтәи атурнирқәа рахь ироуа ааԥхьарақәа ирыбзоураны аицлабрақәа рыҽрыладырхәуеит. Уаҟа аихьӡара бзиақәагьы аадырԥшуеит. Акоманда азыҟаиҵоит Алексеи Иваненко. Акоманда «Алекс» ахәмарыҩцәа аҵыхәтәантәи реицлабра алҵшәақәа анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аԥснытәи ашьапылампылтә клуб «Алекс» еиднакыло ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ари аклуб аҟны аспортсменцәа еихшоуп ақәратә категориақәа рыла, командацыԥхьаӡа ирымоуп рхатә зыҟаҵаҩцәа. Урҭ мчыбжьык ахь фынтә 2-2 сааҭ инарыцны аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Аспортсменцәа аус рыдырулоит зԥышәа ҳараку азыҟаҵаҩцәа. Иазгәаҭатәуп дара лассы-лассы аԥышәеизырҳаратә семинарқәа рхы шрыладырхәуа, уи иабзоуроуп иахьатәи ҳаспортсменцәа рлыҵшәақәа. Акоманда «Алекс» ааӡамҭацәа ааигәа Урыстәыла имҩаԥысыз жәларбжьаратәи атурнир аҟны рхы аладырхәит, уаҟа дара аихьӡара бзиақәа аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит азыҟаҵаҩ Алексеи Иваненко. Турнир проходил, есть посёлок Витязево, такой недалеко от Анапы, это город Анапа. И была команда из разных регионов. Из Ростова была команда, из Кабардино-Балкарии была команда, с Подмосковья и в основном команда из Краснодарского края. Мы там выступили удачно, заняли первое место. Вот, мы ездили двумя возрастами, и 12-й год наш ездил тоже. Ребята тоже хорошо выступили, заняли третье место. Бронзовые медали получили. Ашьапылампыл атурнир аҟны ари аспорт хкы иашьашәало атехникатә ҟазара аазырԥшыз аспортсменцәагьы ыҟоуп. Сыграла команда, действительно, это была команда на этом турнире. И в быту не было проблем, и на футбольном поле игровая дисциплина была на уровне. Поэтому, наверное, футбольный бог нам помог, и мы заняли первое место. Иара убасгьы аҭыԥантәи аӡбаҩцәа еицҿакны еицырыӡбеит иреиӷьу ахәмарҩы иалкаара акоманда «Алекс» аҟны. Очень понравился турнир, очень хорошо всё организовано было, очень нам понравилось наше выступление, команда была очень собранная, все друг с другом общались хорошо, не было никаких ссор. И так, и не могу никого выделить, потому что вся команда старалась, и в итоге это привело к первому месту. Игры прошли очень хорошо, в принципе, понравилась сама Анапа, Витязево, где мы проживали. И турнир очень хорошо нам удался, мы взяли первое место. И сами команды тоже были хорошие, кто-то из Новороссийска был, кто-то местные были наши, там, Воронеж, Ростов. Команды, в принципе, хорошие, из Кабардино-Балкарии тоже были. Но мы одержали победу. Акоманда «Алекс» ахәмарыҩцәа реихьӡарақәа рыҟны аангылара ргәы иҭаӡам, иазҿлымҳауп иреиҳау аҩаӡарақәа ргара. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, «Аспорт адунеи». Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан адырраҭара «Аспорт адунеи». Ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!